Anyang aki din! Si kamot gayam ti masabat ko, Martina. Nagsapa kamot ton. Apay papanam. Ay, mapanak ko man di klinik, ante. Ha? Apay, ada na sakit mo. Madiman nga rin ti ulo ko, nante. Maululawak pa'y, kan ag-blurred ti pa nagkita. Ay, amangan kit di mo at nung imato man ti blood pressure mo. Dahil tangarod, ante. Iso siguro ti pagsaksakitan ti ulo. Mala, inka nga roda ni di klinik. Barang aday jaya ni Podang. Wananti, inak nga rodan. Ay, kung naglagi din, no asino ti mangururay kanyag dito daw ti klinik. Si kamat gayam, kumare. O, apa nagsapak ka? Umay ko kung maipacheck ti blood pressure ko, kumari. Ha? Napalalo nga min di sakit ti ulo kaya. Maulawak kan ag-blurred pa iti pa nagkita. Marigata nakpikit di nga umangas. Apay ngay. Agan anukan, kumare. Nalang rod. Mabit lang talo katak ti daw ti klinik. Iji unig ti pagsaritaan ta. Sige man, kumari. Madya talaga. Mariknak talaga ang imato ti blood pressure ko. Ada tumtumarem nga agas, sana ya? Adamot, kumari. Tsak man ang mo, no, apayakastoy man ang. Ay na, dahi ta ti rumbang nga bantayam, kumare. Ay. Di ka mabuting amatay, kapoy ti high blood. No i-check ta, kat na nga tuunay, kasaya ata na mapan ka ni diyang hospital. Silent killer ti sakit a high blood, kumare. Mari. Ay, no kababain laki di ti matay, kumare. Tantan-awan da kanto dagiti tattao itilungon mo. Akasla sidaan iti karinderya. Ay, anya laki di. Kay, kumusta kay? Tinapanamid yung klinik, bakay? Ay, husto akla kay. Ngimato talaga ti blood pressure ko ya. Isumot lagay man na sakit unay ti ulo kaya. Ay, una yan. Anya nga raw ngay. Mapandan ni Jay hospital Amom lang nga raw dan nga awan makukwartata itatirong. Hospital pa lang ti bagbagamad. Ha? Agluto kakit din iti pangaldawan tatamangantan. Nakaluto akaw. Itay pa nakasagana ti makan ni Jay lamisaan. Anya nga iti linuto masidaan. Kasi tinako nam itay awan makukwartata. Iso nga anusan to tag sila iti bunga kintalbos ti sayo tay. Anya? Ay, anya laki din tirong. Adamot ang makapahiblat ti sidaan ngayon lutom. Ay, unay kan Martina. Among mga awang kwartata. Anusan ta Mala, umay kantain ta mga. Kalpasan na, agtumar kay ti agas mau. Kaya't mo asawain, mapan kay ilain ton bigatan nakaw. Tatang, siguro, umdasmot man ti ornong ko nagtrab-trabaho iti manu atawan. Ha? Ang nakagorder ti materyales iti shop ni Ben nakasinsing ko. Pagrugyakit din ti planok a poultry. Agdaraken naklatan iti manok, tatang. Ay, katuan mayatak iti day ta plano manakaw. Agyaman tatang. Barang man ag-click ti plan-planwak a poultry. Taoray ag-resign aklaangin iti trabaho. Ha? Sigurado ka ka di ti day ta, Ela? Tatang, isuwa talaga ti planok. Tano agdaraken nak iti manok. Maasikasok pa'y anaimbag ti duwa nga anak ko. Bagig pa iti oras ko. Sa bagay mo't kidi husto ka iti day ta ngay bagam. Boss mo ti bagay no bilang lang anakaw. Nagapwa labalasang ko. Nagapuak ijay ili, auntie. Napan ka kadi bagbaga mapagorderam iti materyales. Aywan, auntie. Ijay tinapanak. Naimbag-lakit din ta nasapa napan. Isu nasapa akmat nakaawid. Ay talaga parugya mo ti pultrem. Bunman, auntie. Barang isu iti ayan ti swerte ako nada. Awan mo't dakas na ano padasam balasang ko. Hustukit di tasikatimang supply iti karne diti lugar tayo. Sigurado nga adon to man ti makustomer mo. Ay,
Sapay la kumata kasta, auntie. Awan imposible, Ela. Mamatiak ngagbaligi ka iti day ta planom. Isu nga ituloy mulat ta balasang ko. Adda kami akarubayaw, anak kasuporta latakan ka. Pagyamanak unay, auntie. Lakay, adda nalabsak ang nagado ang materialis di sangwanan da elay Ha? An-anuan da nga ta dayjay? No, saan ang agbid daw, parugyan nanti bagbagada poultry nila. Poultry? Umbakay, iso mo timang manggag ko pagsarsaritaan na parehuan, hindi na minsan pa yung daw. Anya? Ay, anya lakit din ti palanggwad na dayjay a babae na ya. Palangwan man nga. Anya ka di manin na, tangay bagbagamon, Martina. Katpod na umat sana ya. Kunamlan no iso na lang ti adda kabaalan na baka patakder iti poultry. Aha. Aday ta ka manin ako na akaw. Biyag man di sa balin, ting kabambantayan ay. Apay, kanunungam da nga ela tirong. Ay, ibagam laang. Ay, saan man nakasta? Ngam sa ngamin, nasaya day tangay bagbagam bakay. Anya? Rumbang kumama na ragsak kay ti baligi ti karo pa. Saan nakasta ka na yung kakontra. Mawatam. Si kamanan? Wan mari, sakmanan. Apa nga may kamanan, kumare? Saan ka di pa anay baganti sakit ti ulo? Naimbag mo, iti manungal daw, mari. Imabot pa, iti lawas amayat. Nagsubliman na niya. Anya? I-check mo man di blood pressure ko. Masigurado kang mato manan, mari. Amangan kit di met, no danakan mo. Wino, anya pa dita. Makapay blood tumot kami dadya babae. Unay kat ngamin na palanggwad nan aya. Ha? Mabitlaan, kumare. Asino ti bagbagam? Asino pa'y kuma, daydi nga ela Ay na, kumare. Amo ko, ti taray day ta panunot mo. Ha? Umapal ka man iti makikita nga ipaparamid ni Ella a poltrina. Umapal ka man ti makikita nga ipaparamid ni Ella a poltrina. Isumanen ti binambantayam. Anya? Ay na, ti biyag man ti kaaruba mo ti binambantayam, kumare. Ti high blood mo kit di ati bantayam. Makasao ka man? Bakla man? Apay, di ka kadi mabuti nga maatake iti high blood? Gapulang iti panagasinso ti karubam? Anya laki din, kumare. Nagaduma nga imbaga amon. I-check mo kay din ti blood pressure ka. Sana nga roda na sumurot king ka, mapanidya ili anak ka. Saanon tatang, ang mga numabannog kayo laang. Sa bagay mo kidi Dito'y kayo latan, balay, tabantayan niyo, dagiti agtrab-trabaho. Katuwa na na. Kabailam nga raw, dabagkatan ti rep, kantibay, ang mapanmugatangay. Naku, wan tatang, anak laag pilimot ije paggatanga, kalpasan na, isudan ti umay mangi deliver dito'y balay. Nasayahat nga raw, ano kasta anak ka? Wan tatang, iso nga uray saan kayon nga umay, siya kun ti makaammo. Nalabos talaga ti kinapalanggwad na daydi nga ela. Ha? Kasado madad ana ibagam dayta si ka Martina. Wan, amo ti amin nga agpatakder iti poultry na diti purok tayo. Ngam ti Jack magustuhan. Ultimo dagiti kabarbaro a ref kas kada TV na. Masapon lang ay post iti Facebook. Ayan nga lakit din. Anya, saan ka maawatan Martina? Ay basta, palanggwad day di babae. Ay na, apaw. Apay ngamin abiyag day nga ela ti bambantayam aya. Ha? Imbes abiyag ti karobam, ti mapan mo bambantayan. Day takit di high blood mo, ti bantayam. Tama nga numaatake ka, Martina. Nyan, timot. San kayo kumamot akasta ngagsasawa? Nday, katpodo matibagbagak saan aya. Ay, makipagragsak kalatan iti baligi ni Ella. Kam tikasta amapan mo gurguraan iti palimad. Gapulaang tasan mo amaklon amarartapan nakan. Anya laki din.
Nay, Apo ya. apay bakay, saan ka kadi makaluto iti makan? Nasaan ka ngagdabdabaw? Imbagakmot kan kaakalpasan ti panangan mo, ugasam tinanganam. Anya? Tunggal aglutok iti pangrabi, adda ti pinggan ananganam. Kan nagkapiam dito lababo, ag kayo wara. Nya kalaki din ay bakay. Diamot tin naugasan at ako nakasi ka kumamot tin mangugas. Total ka umot tararamidam dito balay. Anya nga awan nga ibagbagamad. Na, Pampalunot ang ti bagbagam mo no saan? ke pampanunuta may. Makabwisit lang arudan ti aglawlaw. Mainay-nayon ka pa'y lang at tirong ka. Salbag ka kigday. Rod mo lang na ito, iti karoba. Miramraman naman ako nakaw. Anya? Di ka lata agluto, nagluto ka. Sa nakastao manungag ka, kabayatan ti pa nagluto. Di ka lang arodan makagatang iti usar ito balay. Agdadahil ka pa ilan. Nyalaki iti. Ay, oo na yan ti kastoy. Makapasin na ay. Neg, sanay kamata sanay si Ka Martina. Kasla nadagsan na iti parikot mo. Kaslam bagbag ka tan tilubong. Madingarod man ang tirikrik na kanti. Ha, tapay ngay manan. Marigatan ak nga umangas. Nasakit man ang ti olok kan. Ay, madia talaga ti panagkitak. So blurry. Ay sos, anya pa ilang tir aramidam. Ingka katagpatsikapan na. Ay, madia talaga. Kaslag high blood kamot nga may nga mang bambantay kini Ella. Ha? Manipod mo't nga minrinugyan ni Ella ti poultry na. Kat idi makitkitam dagiti ipupos na iti Facebook. Kat nagbalin kamot na kasta. Saan mo't anti? Makasao kayo mo't. Anya saan nga ibagbagam mo't. Kat isumat, pudrumat. Nagado ka nga. Dayta ka, ti bagbagakan ka. Imbes aday ta nga min high blood mo, ti bantayam. Saan mo't? Biyag mo ti sabali at tao ti bambantayam. Anya nga ita, mat-ataki ka lang arod. Takayo mo't anti. Imbes ang mga ayo kayo, bagbagaan nak iti word of encouragement. Ngam saan mo takas tapay lang ti bagbagayo ya. Word of encouragement pala ngay bagbagam. Amom, saan ato malab ti word of encouragement kadag iti tao ang naapal. Maawatam. Naimbag lakit din. Tanatsambaan ka, Mari Martina. Ha? Umay kayo ijebalayin ton bigat. House blessing ngamin di kalkalpas a poultry. Apay Ella, panagkunam ka di kat pagtatak ko naklaunay nga awisan na. Ni, anya ka din detang ay bagbagan, Mari. Kat nagmayat mo, tensyon ko ang mga awis kang ka. Ay saan? Kabaalan mo ti gumatang iti si daon minubilang laang. Saan namang namnama iti awis ti karoba. Maawatam ti kahit ko asawan. Ay, jak amukang ka, kumari. Awan mo ti amuk adakes, nga inararamid ko kun ka, tapno baga anak iti kasta. Kunam lang amin no asino ka. Kung di awis ka laang tap nagpasikat ka kanya, kasta lang day ta. Ha? Saan ka maawatan, Martina? Aha, kunwari ka pa. Isungaw awisan nak, takayat mula ang ay pasikat kanyak, ti kalkalpas apagtarak nam iti manok. Sana ya? Ay na, awan iti panunot ko day ta ibagbagam, Mari. Ti kunak, umay kayo taragsakan tay kuma ti house blessing. Ngam kasta mo ton ti bagbagam. Ti oray saan kayo nga umay. Anya lakit din. Madi talaga lakay. Dak makaangas. Ay, pangasim tataray nak mo na hospital. Ha? Dak pa'y din habaalan ti sakit ti ulok. Rabiin bakit? Tingat rabi ay. Pagluganan ta kaya mapan di hospital. Sigurado nakaturog amin na nakaruba. Kat kasano nga ron? Bye-bye anak latan nga ging kamatayak kasta ka day. Sama kasta asino ko mga rutin mapangkutok-tok iti kasto yung oras. Amam si Katirong, talaga nga awan baby ang mukanyak nga asawam. Siguro pag-aayat mo, amataya ko na niya. Kaano aya? Ay, yamugin ka Martina.
Pag-aayat mo, maatake ako ni ti high blood. Tapno mga asawa ka man iti sa balen, kasta? Untun kwan, pimayso lang araw. Ala, mabitla tinaktuktukan ni bakla di balay da. Parang nakaring pa Hay nako, rabiin manong tirong. Nagmayat pa yan ti tagtagainip ko. Amadama kami kano iti boyfriend ko. Anya laki din. Pangasim, mantay tantan mo pa ilang dayta, bakla. Umay ka pa ilang, di balay ta kita man ni pagkakaw. Apay manen aya. Anya manen ti parikot day di a babae. Ay, sumurumanin ta high blood nan. Ti kunam kit di, may high blood. Gapo iti kababantay na iti biyag ti kaaruban na. Ha? Inton kwantong paek lang arudem. Tapno matuluyan ng tidang nga. Si kaki di man. Umay kakitain, pangasim atanay. Awan amo nga si Gano kasto nga emergency. Si Kamet, no anya laon iti pagkaskastaam. Pangasim, Mari. Sana kumamot nga utan na kasta. Kasanumet nga men, asino kumatisan na makaungit ken ka, basol mo mutlaeng no apay akasta ka. Ha? Agkasta-kasta ka lang matkat, kapapanunot mo no saan mo amartapan ni Ella, saan aya. Mari. Imbis nga minaday ta high blood mo ti bantayam, tapno saan ka maatake. Ngam saan met, tatibiyag met ngamin ti kaarubam ti bambantayam, unay kan. Saan mo't akasta, Mari? Anya saan? Katunggal ada makitam abaro kini Ella. Kat ad-ada ang umat nga to ti blood pressure mo. Imbis kit di nga ramidom nga inspirasyon ti baligi ti karubam. Saan mat? Tay sopay kit din ti pakay high bloodam. Kumari mo't. Marimot nga. Inton kwan, tungpain ka, tamatuluyan kakit lang arudan. Dahil ta high blood mo ti bantayam, sa nabiyag ti tao. Wan, Mari. Ngam no kayat mo ti matantanawan iti lungon mo kaslasidaan ni di karinderya. Apay kid din. Maataki kan, taipan mo ko naklangarudan. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.